Haclediad. I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Helo, bore da, noswaith dda neu pnawn da. Croeso i Haclediad rhif 22. Woo! Gallai gael whoop whoop. Whoop whoop. Whoop whoop. Ie, Whoop, whoop. positifrwydd o'r gogledd eto. Helo, diolch fawr i chi am wrando eto. Ni ydi cryw'r Haclediad. Sioned ydw i, dwi yma hefo Bryn Salisbury. Helo! A Iestyn Lloyd. Helo! Bloody hell. Teledu, dydd Enthusiasm. Sadwrn i blant Iestyn. I love it. Be oedd yn y cwrwna? Gair yma drwy. Mi gafon Irish ni madness. neges cyflym iawn gan Iestyn yn dweud, dwi'n mynd i fod yn hwyr, dwi'n bag yn booze. dim hyd yn oed dwi yn, tymo, odd bins, neu dwi yn Victoria Wine. O, na. Dwi'n bag yn booze. Ti'n bod i Gynarfon? Mae'n dangos pan mae Skype yn gweithio'n iawn, pan mae'r dda oedd o, am fod oedd o mor glir, reit yn ganol bargain booze. Tybod, oeddech chi'n sefyll wrth ymwyl mi. Diolch yn fawr, Iestyn. Ie, wir, oedd Iestyn allan ar trial i'r Haclediad. Oedd o yn ymarfer sut i ddefnyddio Skype y bag yn boost. Dyn ni wedi darganfod bod o yn gweithio a fe fydd yr video review. A mae'n profi Iestyn ddim yn gwsmar O2. Ie. Dyn ni'n gobeithio erbyn yr Haclediad yma ddod allan bod chi cwsmeriaid O2 wedi cael eich we yn ôl ar eich ffonau. Oedd y tweets yn hynod ddiddorol o bobl yn mynd, I can't even tweet on my phone, I can just phone people and text. Ti'n mynd, Be ni'n meddwl oedd yn gret oedd, oedd pobl o Sky a BBC wedi ffonio press office O2 ac O2 dweud, da ni'n gwybod beth sy'n wrong. A wedyn, yn ystod y wythnos diwethaf yma, mae gwefan y BBC wedi cwmpa ar ei llun hefyd, sydd fel rhyw fath o arwydd o'r apocalypse, dwi'n credu. Ond, da ni wedi bod oddi ar yr awyr ys amser hir iawn. Yn ystod yr amser hynna, mae hi wedi bwrw glaw. Yn continuous, ers i ni beidio wneud Haclediad. Felly, Sorry, mae'n bwys. da ni'n wneud Haclediad i chi yn gobeith fydd hwnna yn denu'r heilwen allan o'r jet stream sefyllfa mae yna fo'r hyn o bryd. Mis yma, fyddwn ni yn siarad amdan Google I.O. Sef digwyddiad Tech Google, lle maen nhw wedi bod yn dangos yr stwff hyfryd newydd. Ydy o'n stwff hyfryd newydd, neu ydy o'n ail hasio hen stwff, ac ydy o'n mynd i weithio. Byddwn ni hefyd yn trafod S4C yn ditio Clirlun. Dun, dun, dun. Hefyd, Microsoft yn dod â Surface allan, ydy hwn yn dabled sydd yn mynd i newid byd, neu just yn rhywbeth clws i ni edrych arno fo. Hefyd, byddwn ni'n siarad am ail wefru, neu ail fyw tech, hen tech. Mae Iestyn wedi bod yn rhoi cic yn dyn hen laptops, rhoi pethau newydd yn nhw, a dwi wedi bod yn atgyfodi laptops o'n i'n meddwl oedd yn capot, hefo dan bach o software yn nhw Joli OS, fyddwn ni'n siarad am hynna, ac i gloi, fyddwn ni'n siarad am yr Haciaith yn yr Eisteddfod. Gwwyl dechnoleg am y tro cyntaf yn yr Eisteddfod. Felly dim pressure o gwbl, ond byddwn ni'n trio rasio trwy'r rhain i gyd i chi, a erbyn y Steddfod dwi'n cymryd fyddwn ni wedi gorffen recordio y rhifin yma. Da ni'n cychwyn hefo Google I.O. sef gwwyl dechnoleg math o beth lle mae Google just yn flasio gyda'r pethau newydd o fain yn llygyd ni, ac yn gobeithio mae gyd wedi daslo digon fyddwn ni'n taflu pres atyn nhw. Haipin o bres hefyd. Dim gymaint o bres bys ti'n goffa llucho trwy beth Apple ddo, hei? A dyna di'r cryfder yn y stuff Google yma. By cheap, by twice, falle, ond... Iestyn, ti sydd fod yn cymryd mwy o olwg manwl ar be maen nhw wedi bod yn llucho allan, be sydd wedi cymryd y ffansi di? Wel, skydivio mwy na ddim byd arall. Skydivio hefo tech drud, neu just skydivio'n cyffredinol? Wel, efo tech
does neb yn gwybod faint mae'n costio eto, oherwydd y Google Glass, neu Google Glasses, neu Google... Diolch yn Google Goggles na di, o rhywbeth arall di hwnnw. Spectol special. Spectol special. Ia. Dyna be dyna oedd pwnc blog Bryn yn golwg 360. Plug. Be ydyn nhw? Be maen nhw'n neud? Yn ystod I.O. nath Sergei nath rhedeg ar y llwyfan, dwi'n meddwl, ia? Ia. Sergei! Nath o rhedeg ar y llwyfan ac dweud, mae gennym ni rhywbeth pwysig, mae'n mynd i ddigwydd wan, sori dorri draws, a wedyn nath nhw dorri fewn i pobl mewn awyren dros San Francisco yn gwisgo demo versions o Google Glass, a wedyn oedden nhw'n gallu wneud Google, be dwi eisiau gael fo'n chat yn ddim dynnu, ydy o'na gi? Hangout. Hangout, ie. Hangout. Ie, am fod yna fideo yn involved oedd. So oedden nhw'n gallu neud hangout efo'r llwyth o bobl wahanol ma, yn skydivio allan o'r awyren, ond nid yn unig hynna, oedden nhw yn skydivio, a wedyn o'na bobl ar bikes, a bobl yn abseilio, yr holl ffordd i fewn i'r conference, so oeddech chi'n gallu deud oedd o'n real time, gael o'n wir, ond dyn nhw dal... Basically, bob dim mae gigs yn really cael nabod amdan, sef skydivio, climbio mynyddodd, mountain bike, o math o bethau fel. Ti'n di gweld y movies? Mae werth i weld, ond y pethau oedd mae werth darllen hefyd am fod gymaint o hassle oedden nhw'n gorau mynd i fewn i galluogi hyn, oherwydd oedden nhw wedi gorau cael clearance gyn US airspace a falle am fod dyma San Francisco, oherwydd fod o reit ar ben y ddinas mewn no-fly zone mewn ffordd. So oedden nhw'n gorau cael clearance am hynna ac gweithio efo'r military a bob dim. So, mae jyst yn dangos fwynt o bwer sgyn Google i alluogi hyn ddigwydd. Lot o bres. Be dwi eisiau gwybod ydy, so, ti'n skydivio, mae spectols ti integrated, camera, Wi-Fi, neu cysylltiad, neu whatever, microphone. Pwy oedd yn sortio allan signal 3G? Pwy oedd yn sortio allan y Wi-Fi? A dda gyd yn satellite ffôn. Mae Sioned ymarferol yn cicio fewn fan hyn ac yn mynd. So, sut mae'n neud hynna? O hwnna i gyd yn fake. Sa'n nhw'n mynd i'r signal ar mynd disgyn ar speed yna. Ti'n methu cael signal yn Gorys, oce? So, mae hwnna'n ddeiar. Be dwi di ddarllen ydy, wel, mae dal totally top secret sut yn union oedden nhw'n gael y signal na. Ond oedd na rei pobl o Google wedi deud o'n nhw wedi bod yn experimentio efo tin can Pringles ag reid Wi-Fi thing i fewn yn hwnnw a pwyntio fo i lawr at y conference centre i gael y signal nôl. Ond does a neb yn union siŵr sut oherwydd dos na'n signal 3G mor uchel a hynna yn yr awyr. So, ond ti'n bod, mae yna Wi-Fi mewn awyrennau mawr. So, Ond rhwng y ddeiar ar awyren y tisio. Dangos gallu'r technoleg sy'n pretty damn cool. A ffaith na, byddwn ni'n gallu cerad o gwmpas o rhywbeth sy'n gallu so tradaru a recordio tynnu lluniau bachu o heb un oed gorau gafel rhywbeth, mae o'n actually... Mae hwnna reit. Yr unig ffordd dwi'n meddwl am hwnna di. Yndi, mae'n embarrassing pan mae ffôn ti yn pocket dialio rhywun. Bydd i al sy'n digwydd pan mae Google Glasses ti yn pocket dialio rhywun a... Ti'n meddwl? Ti'n anghofio switch off? Mae hwnna'n scary. Be di hwn ydi... Terrifying. Ydi Google yn deud y ffordd da ni'n mynd i... O ie, gallwn ni. Y ffordd gallwn ni gweithio'r technoleg ma di trwy edrych yno fo, ac actually edrych ar efo llgada falle, lle mae Apple dyna beth ti'n mynd i wneud ydy, ti'n mynd i siarad efo dy ffôn di, mae Microsoft yn dweud, na, gestures bydd y peth nesa. Mae'n just yn, da ni wan yn gweld be fydd yr cam nesa o fewn delio efo technoleg symudol. So, be mae Google I.O. wedi dod i ni sydd bach mwy accessible? Ond o ti estyn yn mynd i ddeud rhywbeth wel pwysig fyna, dwi'n siŵr. Wel, mae rhywbeth fydden ni siarad mewn blwyddyn pan maen nhw'n dod allan am fod ti'n gallu pre-ordro fo, dwi'n meddwl. Ond
O'n i just yn curious amdan be mae bobl yn meddwl amdan, os na gola bach coch yn mynd i fod ar y ffrent pan maen nhw'n gwybod, so ti'n gwybod fod nhw'n recordio chdi. Mae privacy issues nuts. Ond y peth ydi hefyd, mae'r hefyd y syniad, fatha, dweud y fath beth rhywbeth yma'r gael o'r lle fatha Syria ac yn Egypt ac yn Libya pan oedd yr protestwyr dychmyga bod nhw actually wan yn Syria, bod nhw actually ar y llaw ar y dde ar y fanna efo'r spectols ma, so'n camera fydd milwyr yn dweud mae gen ti camera da ni am smasho I don't know, llai feddwl mewn Warzone mewn sefyllfa fel na, unrhyw un hefo spectols, ti just yn mynd i... Os ti'n gwybod bod nhw na, bys nhw'n just yn malu nhw fyny. Ond dwi'n deall y bwynt, mae dy bwynt di'n sefyll, bod o'n rhywbeth tystio i bethau. Ond dwi'n credu bod mae pwynt ni estyn am preifatrwydd hefyd yn eitha terrifying. Hodi, ond mae'r pethau ma'n digwydd, so mae'r newidiadau technology, mae'r syniad, oedd yr ffordd y symudol, yn dweud, be am preifatrwydd, so mae'n tynnu lluniau o bobl a falle. Oce, ffain. Mae pobl tynnu lluniau o parties a falle. I suppose mae'n fater o wybod ysdyn nhw'n recordio neu fideo. Honna, y pwynt da. Ti'n gwybod ys dy rwy'n yn tynnu llun a cwchink at y ti? Falle. Be sydd wedi dod allan o'r gynhadledd, neu'r digwyddiad yma te? Ie. So, be sydd wedi dod allan allan ni edrych arno fo rwan? Syniad bloody stiw. So, mae'n dod i cystadlu efo'r Apple TV. So, y peth am yr Apple TV ydy, mae'n fach a mae'n costio 99 pint. Mae Nexus Q yn fach, ond mae'n costio bron i $300. So be di o? Disgrifio'r peth ma? Wel, web TV... So, Apple TV a hyn o blwch bach. Mae na speaker bach neis yn efo. So mae'n dipyn bach yn uwch na dy ffôn. So'r concept ydy, Apple TV ar hyn o bryd, just streaming media box. Fucking werth o lle, dwi'n speaker. Ond y peth mwyaf nath i trefi amdano fo, fedri dim just prynu Q, dyn nhw, Nexus Q. Fedri dim prynu hwnna, plygio fe fewn i dy TV, a wedyn mynd i HDMI 1 input, a wedyn gweld, reit, beth sydd ar y Google Play Store? Di hynna ma'n gweithio, rhaid i chdi cael ffôn neu tablet i weithio efo fo. Oherwydd, mae o just yn box so pelen ydy hwn, sydd y box ydy hwn, neu pelen, yn edrych, hefo Ethernet cable neu Wi-Fi neu be bynnag yn mynd fewn i'r cefn, a yn wahanol i'r Apple TV, achos wneud yr Apple TV, neu unrhyw boxy box, neu be bynnag sgen ti, ti'n defnyddio fo, a mae fel cyfriadur bach, interface ar dy deledu di, remote symls. So ti'n deitha fi bod y Nexus Q, sef yn Google o hwn, mae rhaid ti rheoli hwnna oddi ar teclyn Android, so oddi ar dy ffôn di, neu tablet. Rhaid i chdi cael Google Play account hefyd. Dyna di'r peth, efo Apple TV, ti'n gallu navigator i'r iTunes Store, prynu fideos, prynu TV shows, ac gwylio nhw just trwy brynu hwnna. Os yw'n rhaid cael iPhone, os yw'n rhaid cael iPad, sy'n rhaid cael Mac. Ond mi'n ei cwyno amdan yr Apple TV, cos ma' na un yn tu ni, a ti'n methu prynu stwff dros fo yn Bryden ar hyn o bryd. Reit, account Americans gyda i. Ti, cyfrach na hynna. So ma' angen i fi ddechrau arwyddo fyny am account America. Issue efo'r pobl sexually'n trwyddedu'r cynnwys di hynny, dim limitation ar rhan Apple o'r technoleg. Ond ma' nhw di roed mae'r functionality yna. Mi'n neith teclyn Apple na, mi'n neith hwnna chwarae pethau ti di prynu. So lle di brynu stwff ar dy iTunes dyn y ti, a wedyn neith o just streamio fo. Mynd ti Netflix, YouTube a Vimeo i gyd ar gael ar y device, a mynd gweithio heb gorfod cael cyfrif Apple. Ond pe sy'n... O'n i'n mynd daeth am y Nexus Q, mae'n actually... Ti'n methu prynu apps arno fo, sa gyn ti Android a cyfrif Google?
Ond y peth arall hefyd, pobl sy'n mynd i brynu fo, ydy'r pobl sy'n mynd i fod efo tablet Android neu ffôn Android, beth bynnag. Dyna be mae rei pobl wedi efo esgus. Ond eto, ar ben hynna, os gen ti $300 i daflu ffwr, a dwi ti'n mynd i ddefnyddio hwn fatha speaker system i music a cael party rownd efo, ti'n mynd i fod efo system eitha call yn hwct fyny yn y tŷ, ac dos na'm ffordd i plygio'r system yna i fewn iddo fo, dwi'n meddwl. Am £300 fyna ti gael smart TV a cael bloody app ar y TV sy'n neud bob dim mae'r bloody Nexus Q yn neud. A mae'n bloody TV. Ond beth sy'n hefyd yn edrych bach yn od yn efo ydy, dwi ti methu chwarae. Mae rhaid i ti chwarae pethau ti wedi prynu gan Google trwyddo fo. So, yn wahanol, dyda rhywbeth fel wneith yr Apple TV hwcio fyny hefyd y iTunes di, a sy'n rhaid bod ti'n prynu pob beth yn iTunes ti, trwy Apple. All my ripped DVDs. Ha? Sorry, all my ripped DVDs are there to be seen. Oh, the ripped DVDs, fun times. Gynna ni dal silffoedd yn nhw, chos gynna i ddim mynedd i fynd trwy pob beth yn ripio nhw. Mae siŵr gai amser rhywbryd, rhyw noson lle fydda methu cysgu, a just gwasgu, yes, handbrake, rip. Anyway, so, ydy hwn yn falle Google yn mynd, sbiwch, gallwn ni wneud pethau tlws a drud hefyd. Peth ydi, maen nhw wedi trio yn barod efo yr Apple TV. Ddaren nhw cael Logitech a Sony? Google TV. Ie, ni adlad i'r Google TV. Methodd hwnna'n llwyr, oherwydd doedden nhw methu cael yr deals fo'r cynnwys at ei gilydd, doedden nhw methu neud y coledwedd i gorhan. So pobl ar rheswm da i pobl dynyddio fo. Wel, mae'n dod allan o'r dyfais ma, a dyn nhw dal ydi dysgu'r gwers o be nath nhw'n trodweitha, sef actually creu dyfais mae pobl isio prynu sy'n actually gweithio efo'r cynnwys ar technoleg sgyn nhw'n barod. O'n i'n hoffi'r syniad tu ôl i'r Google TV fod o'n, dwi'n siŵr os oedd o'n gweithio fan hyn, yn fod maen nhw newydd rhydau fan hyn maen nhw, dwi'n meddwl ond yn America, os oedd gen ti cable box, sort of freeview box, be bynnag, fod oeddech chdi angen defnyddio interface hwnnw, oedd y Google box yn amsugno bob dim i fewn i hwnnw, ac oeddech chdi'n gallu navigatio, neud search amdan y rhaglenni, ac oedd o'n deitha chdi, wel, mae Indiana Jones yn mynd i fod ar BBC One, so ti isio fi recordio fo, bla bla bla. Ond hynna'n amazing. Mae teli ni fod yn gweithio fel na, mae'n un Sony, a dydyn nhw just ddim quite yn siarad efo'i gilydd yn hapus. Mae'na dal, mae'r Sony Bravia, mae interface y Bravia i fod yn based ar Google TV. So ti'n gallu mynd ato fo, a ti'n cael YouTube. So mae fel Sony skin ar ben system Google. A diolch quite yn siarad yn hapus, dy ddau ochr o be mae fod yn neud, dim quite yn neud yn iawn. Sydd falle hanes Google yn gyfan gwbl. Dydyw cynnwys nhw ddim wastad yn gweithio neis hefo i tech nhw o be dwi wedi edrych yn yma. Mae nhw wedi dod â tabled newydd allan, yn dilyn saga tabled i Android, lle maen nhw'n mynd i fynd, be maen nhw'n mynd i wneud. Mae Google wedi mynd yn llai efo'r un diwetha yma. Be di hwn? Y Nexus 7. So, fel da chi'n meddwl, 7 modfedd ydi o, yn hytrach na, be di o, 9.8 neu rhywbeth ydi'r iPad. Dwi'n licio bod ti'n gwybod yn union be, di o. Ti'n just yn gesio, na ti ddim yn gesio, ti'n gwybod. You know, you live with these things. In your bed. Ond, so mae'r Google Nexus 7 am ti ag i chi pre-ordro fo wan, dwi'n meddwl, dwi fydd allan unrhyw funud rwan, dwi'n meddwl. Ond mae o'n rhan maint ar Kindle Fire, ond da ni'n efo'r Kindle Fire ym Mhrydain eto. Yep. Ac mae Kindle Fire mond efo Android 2.2 arno fe efo skin Amazon, a ti mond yn gallu prynu stwff o'r Amazon Store arno fo. Ond mae hwn yn fully Google-fied, jelly beaned 4.1
Mae NOS operating systems Android yn brilliant. So, mae'r reviews dwi wedi darllen ar hwn i gyd i bod yn positif iawn, a mae lot o bobl yn keen iawn i brynu fo, a mae'n edrych fatha fod mae'n mynd i fod yn hit eitha da, a mae'n mynd i fod eich yn dechrau da ar ôl blynyddoedd o Android fod yn fy marn i'n shit. Mae'n edrych fatha fod o'n dechrau siapio i fod yn rhywbeth eitha call, i gymharu ar Nexus Q. Sydd yn bach yn pointless, dyn ni wedi dod o canlyniad. Dwi'n licio'r... Mae'r 7-inch form factor i fi, mae'n lot o bobl, os ti'n edrych ar y things ma ar internet, fod na pobl yn wneud rumours mawr fod na iPad mini yn mynd i ddod, sydd yn mynd i fod yn 7 modfedd neu 8 modfedd. Ond dwi'n licio'r syniad o'r maint yna fod o rhwng ffôn a rhwng iPad, am fod fatha size y Kindle, am fod mae o'n hawddiafol mewn un llaw. Fydra i weld rwy'n fatha y wraig, small hands, small devices. Hefyd, gret, dwi'n gwybod mae hyn yn swnio, mae dal yn mynd i fo'n tech drud, ond mae'n mynd i fo'n tech, ti ddim yn mynd i meindio bod plant ti'n iwsio, falle. Ia, ond bod mae o'n lot ratach na yr iPad. So, $200 ydi o'n, dwi'n mynd gwybod, ydi o'n 200 pint yn fan hyn? Ie, gan amla, dyn nhw'n quite yn neud y trosiad, fel bod ni'n cael bargen, ond... Ond dydy Google ddim yn neud dim pres ar hwn, ond i wneud pwynt dim Google sydd wedi adeiladu fo, Asus sydd wedi adeiladu fo. Ond... A dyn ni yn licio Asus? Dwi'n gynnau lot i ddeud wrth Asus, mae'n rhaid fi ddeud. Ie, laptop gyntaf fi erioed, Asus. A mae Mei Gwilym, at Mei Gwilym ar Twitter, wedi bod yn siarad am ei... be di'n ma? Asus... Be di o? Beast ma di prynu. Dwi'n bo. Ultrabook. ZX8 Spectrum. Dwi'n bo. Zenbook. O ie, hwnnw. Sorry Mei, rhoi ti allan fanna. Edrychwch trwy lluniau Mei, mae'n edrych yn lovely. So, fi wedi gyffwrdd am o'n neis iawn. Podlediad arall. Pe sy'n syni fi di ffaith dydy Google actually, dos am, dy'r cwmni i mweld yn efo elw ar ben y dyfeisiadau yma, sy'n dychryn gan, mae rhywbeth dweud bod Apple yn neud elw ar bob un uned maen nhw'n gwerthu. A maen nhw'n gyd yn trio cystadlu, maen nhw'n just yn trio dwy'n y farchnad trwy torri trwy'n ei ffwrdd, just i trio ennill y marchnad yma, heb actually creu rhywbeth sy'n mynd i bara mwy na blwyddyn. So, just yn fel, ydy hwn yn rhywbeth sy'n mynd i fod ydy hwn yn mynd i fod yn beth dan yn y hir dymor. So, ydyn nhw, mae gyn Samsung rhywbeth fatha 3 neu 4 tablet i hunan allan, gyn y meintiau gwahanol. So, mae pobl yn mynd i trio creu apps ar gyfer bob un o'r tabledi yma. Mae gyn Acer dod allan o rhywbeth arall, mae gyn ti ar Kindle, mae gen bob math o'r meintiau gwahanol, mae'r form factors gwahanol. Bydd yn amhosib datblygwyr cadw fyny efo yr meintiau mae gyd, a'r formats mae gyd, i actually datblygu rhywbeth sy'n actually mwyr yn mynd i'r cystadleuaeth yn y marchnad. Da ni wedi cyffwrdd yn gwic ar hyn o blaen yn do o ran gwendid mawr Android ydy yr nifer mawr o fersiynau a dyfeisiadau sy'n rhedeg yna fo. Joli Bean allan rwan sydd yn 4.dim. Mae'r dyfeisiadau allan sy'n dal mewn rhedeg 3.dim. Mae'r dyfeisiadau sy'n rhedeg 2.4, 2.3, 2.2 a 2.1. A mae'r rhain i gyd allan yna current. Maen nhw'n rhedeg hefo'i gilydd. Fel datblygwr. Parin dwi'n defnyddio? Os ydyn ni'n datblygu, fysyn ni'n eimio'n syth amdan y 7-inch Jelly Bean 4.1 target na, a just, dwi'n gwybod os am llawer o neb arno fe eto, ond dwi'n meddwl dylai Google fynd allan a deitha'r developers, ylwch, please, just gnewch o i'r form factor yma, a wedyn fydd rhaid i'r bobl eraill.
Beth Google i'n neud hynna, achos beth sy'n digwydd ydy, mae Samsung yn dweud, what the hell man, da ni'n talu lot o bres. Wel, dwi'n meddwl, yn y ffordd maen nhw'n dod allan efo hwn rwan, mae o'n sort of setio'r bar, a maen nhw'n gwybod, dwi'n meddwl fod developers Android yn gwybod, mae hwn yn mynd i werthu lot. Ond beth sy'n digwydd ydy, pob sy'n di prynu'r Galaxy Notes mae gyd, mae nhw'n mynd i dweud, hang on, da ni di prynu... Ffwcio nhw ma shit! O ie, dwi'n gwybod bod o shit, ond y peth ydy, ti'n dod allan efo, mae nhw'n dod allan efo form factor newydd bob 2 funud i trio dilyn ar ôl Apple di creu 3 blynedd yn ôl. Gwendid a chryfder Android, mae'n rhaid fi ddeud, ydy y ffaith bod ti'n gallu llucho unrhyw beth arno fo a chwarae gwmpas efo fo lot, ond di hynna ddim yn ei profiad ofnadwy o wych i ddefnyddwyr. A'r gweithio ydy, fydd y platform yn diodda a bydd yr pobol sydd ddim mor tech savvy, fatha mam a dad yn ei chwaer i, yn dweud, well, hang on, o'n i am mynd am yr Android ma, ond mae met fi, oedd nhw wedi cael traffath efo fo, oedd nhw wedi cael apps ar gyfer o dwi'n gwybod gai experience cyson ar yr iPhone, so na i aros efo'r iPhone. So mae'r llai o bobl cyffredin yn mynd amdano y platforms gwahanol ma, fel yr Windows Phone 7, fel yr Androids, a mae'r gyd yn mynd ar un platform, so bod ddim actual cystadleuaeth rhwng heini mwy, a fydden ni gyd yn diodda wedyn. Un pwynt, Ond, medde Iestyn. Na, un pwynt hefyd i bobl sy'n gwrando allan yna, a sy'n meddwl am eich prynu hwn oherwydd, hwn fydd flagship sort of Google Nexus nhw. Am faint? Ond, gai bwyntio allan, dydy'r Google Play Store ddim ar gael arno fo yn y wlad yma. Fyddwch chi methu prynu fideos, methu prynu music, methu prynu llyfrau, byddwch chi, mond yr unig beth fydd ar gael fydd yr apps, yna fo. Ddim music, ddim fideos, ddim llyfrau. Mond US only. I grynhoi, gallwch chi dwy Iestyn a trio cael account America, gwybodaeth gan Iestyn sut i wneud hynna. Sy'n sicr i fod yn erbyn yr tylera yn y cytundeb pan ydych chi'n arwyddo fyny amdan y damn thing. Neu, be allwch chi wneud ydy just defnyddio fo fel ffôn mawr. Sy'n methu ffonio bobl. As long as bych chi'n gwrs mae'r O2. Os maen nhw'n mynd i'r rhyddhau y Nexus Q yn y wlad yma rhywun pryd, sut ddiawl ti fod i gael unrhyw content i TV? Rhifin nesa yr Haclediad, Google yn collapsio mewn cwmwl o bobl blin. Ym Mhrydain. Just ym Mhrydain, just efo ni. Nw'n ni symud mlaen yn gyflym, nw'n ni sgipio mlaen bach i just siarad mwy, gan bod ni siarad am tabledu a pethau newydd sbon yn dod allan. Gydewch ni ddod i trydydd cornel y triongl tabledu, sef Microsoft. Mae Microsoft Windows 8 yn dod cyn bo hir, a mae'r Microsoft Surface tablet ydi cymryd yr Metro snazzy look hyfryd yna. Google chai weld o, mae'n gorgeous. A wedi dod â tabled i ni, sydd yn dod hefo, wait for it, mae'n dod hefo clawr sydd yn troi'n fysellfwrdd, neu allweddell. Sydd yn really cool, ac yn gimmick, ac yn ridiculous, ond wel, o'n i di meddwl, aset fan, aset, lle wneud y gwaith, lle bynnag dwi isio, mae hwnna'n edrych yn gret. Da chi'ch dau di bod yn cael golwg yna fo? Dwi'n wedi 10 o'r damn things. Go on, Bryn. Dyna ni. Lay into it. Oce. Dwi'n licio'r ffaith bod nhw actually wedi meddwl a di creu cyledwedd i hynna, mae hwnna'n gret, so mae'n actually dangos bod nhw wedi dysgu gyn Apple yn y ffaith ar mygyr amdan y profiad a gallu mynd bod yr technoleg di dylunio i weithiau efo y meddalwedd a bod y gyd yn gweithio fe gilydd. Mae yna'n ffantastig, dwi'n bod o'n wych i weld. Mae'r ffaith bod nhw actually di meddwl amdana di creu y clawr ma hefyd yn ffantastig. Mae'n rhywbeth hook ar gyfer yr tablet Microsoft sy'n wych i weld. Problem ydy, maen nhw hefyd yn mynd i trwyddedu yr Windows 8 ar gyfer cwmni eraill adeiladu tablet i hynna'n hefyd. So, cwestiwn fi ydy,
pam ly'n ni prynu tablet Microsoft versus Asus, whatchamacallit, neu'r Dell Streaky Bacon, neu beth ydy o. Pam ly'n ni brynu rhywbeth Ond eto, mae hynna... Onid dyna di whole system PCs Microsoft? Dyna diw business model nhw o ddechrau fo. Mae nhw'n creu y technoleg, mae nhw wedi creu y platform ma, ond mae nhw wedyn yn mynd i cymryd i gweithio fa allan cyn efo cael chance i datblygu, gan ffaith bod nhw wedi wedyn yn trwyddedig yr un meddalwedd i rwy'n arall. Be dwi'n ffeindio yn gryfder, hef i ddeud, hefo y stwff Microsoft ar ffonau, dydy Microsoft heb fod yn neud i ffonau hynna'n, ond mae criteria nhw wastad wedi bod yn dyn iawn o ran dyfeisiadau. Does na ddim byd sy'n tebyg i, fel da ni wedi bod siarad efo Android, mae Android wastad, whatever, bach o hippie mentality, free love, whatever, just stick'ch ymlaen, just gowch chi update rhywbeth. Lle mae Microsoft wedi rhoi o'r dechrau dweud, dyma'r fersiwn sgan ni allan, dyma y minimum specs angen i chi wneud. So, HTC, Asus, pwy bynnag sydd eisiau rhedeg rhain. A mae'n gret. We actually fel bod nhw'n gallu reoli y profiad chydig bach o well, sydd yn fel bod y profiad mae'r dynyddiwr yn cael trwy dynyddio fo'n aros yn gyson yn moch pa platform, a mae'n edrych hawdd chi datblygwyr. Ond problem ydy, trwy y ffaith bod nhw wedi gadael i pwy bynnag sydd maen nhw isio creu y tablet ma, efo pe bynnag ffordd maen nhw isio, maen nhw wedi creu niwad, dwi'n meddwl, i unrhyw fath o syniad sgyn defnyddwyr y tablet. A mae datblygwyr wedi dweud, wel, hang on, mae gen ni nôl i'r unig problem. Ond os awn nhw'r un patrwm a ffonau, cadw dwi'n meddwl neith nhw, chos ti sôn am division gwahanol o'r cwmni sydd yn mynd i fynd allan a mynd i trio gwerthu hein i Dell ac i Asus ac i Sony ac i pwy bynnag. A mae nhw'n mynd i... A beth sy'n mynd i ddigwydd ydy, mae hein yn troi rownd a dweud, os mae nhw yn troi rownd a dweud, mae haich i wneud i'r spec yma, mae nhw'n dweud, well, fine, sod yw ta, nhw'n i allan ac nhw'n i roed Android ar tablet ni. Ond mae hynna dal, di hynna ddim yn mynd i dilutio y brand, mae hynna'n mynd i sicrhau, ys nad yn nhw'n cadw i'r corneli na. Y pwynt fi di, i nhw cael cystadlu ar y platform tabledi ma, fydd rhaid iddyn nhw agor o fyny, chos maen nhw'n gwybod sa'n eith nhw, fydd nhw methu cael fewn i'r marchad oherwydd fydd Android yn cymeryd yr tafod yna oddi arno nhw. So, bydd rhaid iddyn nhw roed allan i pwy bynnag sy'n isio fo. Chos be wneud nhw yn neud ydy trio neud yr elw fyny ar pethau fatha cysylltu fyny efo Xbox Live, neu gwerthu meddalwedd fatha Office ar gyfer y platform yna, neu trio agor fyny'r App Store a trio cael pethau cynnwys fatha sgyn nhw ar yr Xbox ar y funud. Mae'n dechrau troi fyny falle bach podcast busnes ar hyn o bryd. Dim dyna beth ni'n siarad amdan. Sorry. Ond hyd y peth, heb actually meddwl am consider o stwff yma, dyma fydd nhw methu cadw fyny efo ac methu rhoi cystadleuaeth iawn i pobl fel Apple a'r gwir ydy heb yr cystadleuaeth yna fydd pob yn diodda oherwydd bydden ni ddim yn cael datblygiad arloesol mewn technoleg oherwydd pwy sy'n mynd i pam mae rhaid i nhw mae pob yn prynu fenyw so sodaeth o'n i'n neud o'n dynnuach blwyddyn nesa so os mae rhywun arall dod allan efo rhywbeth sy'n just oh my god, mae rhaid i ni gael hwnna. Dwi'n cwmni nesa. O edrych ar yr surface, y kind of tablet, mae yn striking pan ti'n edrych yno fo gynta. Fi'n mynd gwybod, yes, yn wyt ti'n yn residence Mr. Pethau edrych yn neis ne. Mae o'n edrych yn neis, ond dwi'n meddwl, yr wythnos nath nhw ddod allan efo y presentation ma, oedd yr wsos cyn Google I.O. A dwi'n meddwl, oedd yr rheswm yn mynd i ddod allan. Do, oherwydd nhw'n meddwl, mae Google yn mynd i ddod allan a tablet, a fydd nhw yn y newyddion i gyd, felly mae rhaid i ni
neud presentation ar darn o dechnoleg sgynna ni sydd ddim yn gweithio'n iawn eto, a dangos o i ffwr, just neud rest job o hynny. Mae'r actual demo prototypes gyda nhw'n edrych eitha neis, a mae'r keyboard yn edrych yn neis hefyd. Ond y ffaith fod nhw heb di gadael i ddim un journalist gyffwrdd a chwarae gwmpas efo nhw, yn deud lot o faint o bell i ffwr mae'r technoleg yma i ffwr wrth cael ei ryddhau. Felly, maen nhw wedi seithi hynna yn troi, dwi'n meddwl, trwy am fod mae pawb yn gwybod y ffordd mae Apple yn neud pethau ydy fod maen nhw'n teddol o anawnsio edrych beth neis newydd mas gyda ni, a wedyn mae o allan ar gael yn y siop heddiw, a wedyn mae pawb yn oh my gosh, nawn ni brynu hwnna rwan, impulse buy, away we go, a wedyn mae pawb yn gwybod am hwn. Ond dwi'n meddwl y rheswm maen nhw wedi gwneud o mwy na dim ydy i trio cael mwy o developers i developio ar gyfer Windows 8 yn y Metro form factor oherwydd ond maen nhw'n contradictio eu hunan yn yr un pryd oherwydd mae gen nhw ddau ohonyn nhw'n sy'n dod allan. Mae un Surface yn rhedeg Windows RT sydd just yn mynd i gael y Metro interface, a wedyn mae'n un arall sydd yn mynd i fod yn rhedeg Windows Pro Professional, yeah. So mae hwnnw yn rhedeg fyddwch chi'n gallu cael access i'r desktop Windows normal, be bynnag da chi'n the comfortable Windows. Mae'n beira hefyd. Oh yeah, stylus. A just, mae'n dri peth sy'n poeni amdano hwn. Un peth, oedd nhw ddim yn sôn i byd am beth hyd bywyd y batri yna fo. Ie, nath nhw'n deud yn byd. Mae'n siŵr bod nhw'n gwybod erbyn. Na. Dwi'n emails gyda nhw'n syniad. Wel, ydy'r peth, a hyn oedd y problem, os dwi'n methu ateb cwestiynau sylfaen o fela, maen nhw'n mynd i achosi problem. Fi'n credu, mae lot o hyn yn bod nhw'n profi, sbiwch, mae gen ni'r Windows 8 mae rai. Mae hwn i gyd yn Microsoft yn dod â pob peth fewn i un bag. So, y bag ma di Windows 8. Mae hwnna'n mynd i fod yn rhedeg dros ffôns nhw, tabledu nhw, a dros desktop PCs nhw. So mae nhw'n rhoi stamp nhw yn deud, right, fel hyn mae Microsoft yn mynd i operatio rwan. Mae system ni gyd yn mynd i rhedeg ar y Metro interface, efo lovely tiles ma'n flipio, ma'n mynd i fod yn gorgeous. Anghofiwch popeth arall, heblaw amdan, os da chi bach o advanced user, a wedyn, gowch i chwarae hefo fo. Dwi'n mynd i'n anghofio pob peth. Mae nhw wedi anghofio fo ar gyfer RT. Mae nhw dal o'r desktop yna. Ond dwi'n meddwl eich yna, ma' nhw'n goro wneud, oherwydd mae Windows bob tro wedi cefnogi bob dim holl ffordd lawr i Windows 3.1 neu be bynnag. Mae hwn, oherwydd fod nhw'n rhyddhau un tablet sydd yn rhedeg Windows RT a ddim efo'r Windows normal arno fo, eich hwn ydy'r transition a bydd nhw'n trio deitha bobl, please, stopiwch defnyddio y traditional Windows desktop wan. Developiwch apps sy'n mynd i weithio ar Metro. Hwn di'r dyfodol. Eich yna dyna ydy'r y signal bach maen nhw'n trio reid i bobl, trio reid push iddyn nhw. Ond bod dwi'n meddwl, wneith yr ei RT gwerthu lot mwy na'r ei Pro. Dy'r ffaith fod ti'n gallu rhedeg Photoshop yn ei gyfanrwydd ar tablets ddim yn apelio i fi, de. Ie, ddim yn apelio i fi. A dwi'n meddwl wneith o apelio i llawer o bobl eraill chwaith. Ond digon hawdd dwi'n deud, ond dyla fo pawb sydd yn developio apps i Windows, sy'n ni'n deud developio ar gyfer y Metro ochr o bethau. Unwaith ti'n clicio ar app yna, mae o'n full screen, a dyna ti'n gweithio fewn. A dwi'n licio hefyd yn Windows 8 fod ti'n gallu sleidio i'r ochr a wedyn mae gen ti treian o'r sgrin sydd ar gyfer app arall. So gen ti ddau app yn rhedeg yr un pryd wrth ochr i gilydd mewn ddau ffenast sydd wrth ymyl i gilydd. So dyna'r ffordd dos ni'n meddwl maen nhw'n trio pwysio bethau i fynd. Ond dyla nhw yn fy marn i, dwi wedi just deud, na ni diwadd o'r desktop, just cael gwarad yno fo. A wedyn fysa nhw o flaen, mewn ffordd wedyn fysa nhw'n gwahaniaethu hynna'n rhwng Apple a Linux, just trwy fod yn hollol deud, na ni, mae desktop wedi dod i ben. Lle hwnna alienatio lot. Peth ydi, dydio ddim ddo, chos ti'n meddwl dyna fo, pam ti eisiau
di'r syniad desktop ddim yn gweithio ar tablet. Chos ti ar dy ddesg, ti'n iwsio fo ar y tren, ti'n iwsio fo taxi, mewn awyren, mewn yn ar bwr brecwast, ar y tren y bora. Mae'r syniad, o'r model desktop yn gweithio pan oedd y cyfrifiadur ar y desg. Dyna pan oedd nhw'n galw fo desktop. Wel, gawn ni look, da ni'n gwybod lot am hwn, achos glimps da ni wedi cael, mae cwpl o bobl wedi cael cyffwrdd a chwarae fo fo, da ni'n mynd i wybod really tan ydyn ni allu really pymlo fo pethau. Yes, wyt ti'n jiglan dy ddwylo fanna fel bod ti'n mynd i ddeud rhywbeth pwysig ti hwnt? Na. Just fatha, dwi'n meddwl pan maen nhw'n rhyddhau Windows 8, dyla fod nhw, dwi'n meddwl, just i ddeud, hwn di Metro rwan, ac os ti isio'r desktop, fod o yn y system preferences, tick box yn dweud, do you want to enable normal desktop? Wedyn ti'n cael y box yna. Dylen nhw'n just i cuddio fo, a di reid o'n y preferences, a just get on with it. Sa neith nhw, bydd pawb yn aros yn yr un hen ffordd am restr amser. Dyna pan ma nhw dal yn gorfod cefnogi Windows XP, oherwydd mae cwmni yn dweud, fucking hell na, da ni'n eisiau newid XP. Wel, fel wedi dweud ydy, sa neith nhw actually just dweud, torri fo ffwrdd a dweud, boom, done. Then neith pobl beth newid. Felly, penderfyniad yw, da ni ddim yn siŵr am ei penderfyniadau nhw falle, dyna di'r verdict fel hyn ar hyn o bryd, ond fydd hi'n ddiddorol tu hwnt gyda i weld be ddow nhw allan o hwn. A hefyd, dwi'n really excited achos lle gael ffôn newydd efo Windows 8 yn efo pan mae'n dod allan. Dwi'n excited iawn am hynna, yn bersonol. Nw'n ni symud ymlaen yn gyflym, a da ni ddim yn mynd i siarad lot am hyn, achos mae o uwchben yn pen ni ychydig bach, mae'n un o'r penderfyniadau gwleidyddol gwirionas, da ni'n methu neud i byd amdano fo, ond ar hyn o bryd mae'n edrych fel bod S4C yn mynd i dorri Clirlun oddi ar eich sgriniau chi. Yn anffodus, mae dyled S4C wedi mynd yn humongous dros y flwyddyn diwetha, a'r penderfyniad ydy arbed 1.5 miliwn o bunnoedd y flwyddyn wrth ditio Clirlun. Penderfyniad bonkers, yn lot fawr iawn o bobl ar-lein, dyn ni ddim yn gweld. Mae yna blog post ardderchog fyny gan @DavidT ar Twitter, da.fydd.org/blog, os ywch chi gael golwg fanna. Mae o wedi sôn y golled enfawr fydd ar ôl Clirlun. Mae fel cymryd cam yn ôl i fyd du a gwyn ar ôl symud i liw ydy gist y pethau. Hogia, fi'n gwybod na nid podlediad cyfryngau ydy hwn, ond unrhyw farn fan hyn yn gyflym? Dramatic tu hwnt o Lundain fanna, ymateb Bryn ydy siom a gwau. Iestyn? Dwi'n mynd i mwy. Tyfo, ma nhw'n deud fod nhw'n mynd i arbed, dwi'n bod fatha 2.5 miliwn wrth reid Clirlun i ffwr. Ond ma ffaint ma nhw di gwario ar y system yn barod, lot mwy na hynna, a fydd yr offer yna i gyd yn ista na, yn neud dim byd. Tan fydd nhw'n meddwl... Ond, allan o, dwi'n bod, ffaint maen nhw'n gael, 70 miliwn maen nhw'n gael i redag y sioe yn rhywbeth. A dwi'n meddwl... 2 miliwn a hanner. Just switch off i'r un standard definition, a deith bob, na ni, high definition all the way, like it or lump it, Ei, oedd y switch over digidol yn ddigon i drigolion Cymru, un cam ar y tro. Achos un o'r sylwadau oedd ar blog David T, oedd rwy'n yn deud, well, hold on, mae high def dal just i bobl efo pres, a dwi wirioneddol yn anghytuno fy hynna rwan. Unrhywun sydd hyd yn oed yn ystyried, sydd teli ti di torri, hyd yn oed sy'n edrych ar teli bach 100 a hanner falle, 200, ti dal yn mynd i gael teli
sydd yn galluogi ti gael HD, a bocs bach wneud alluogi ti gael HD. Mae boxes yn Morrisons yn 50 quid am HD. Do? Ti'n ma? A'r cwestiwn diddorol nes i weld ar Twitter oedd, gret, rwan mae S4C Clirlun di mynd off, da ni'n mynd i gael Channel 4 HD yma. Hei! A dyna di'r peth. I doubt it. Di newid Clirlun ddim yn mynd i datrys problema S4C. Problema S4C, da ni'n siarad amdano nhw. Dwi'n gorau i siarad amdano fo, achos dwi wedi bod yn dweud o mi gan hir. Dyn nhw'n efo'r cynnwys, a dyn nhw'n efo'r syniad sydd wedi actually gael allan i pobl yn iawn. Di newid Clirlun fatha, ma' nhw'n dweud, ma' nhw'n newid lliw drws tu blaen y adeilad. Dwi'n mynd i wneud fa'r wahaniaeth. Mae just... cos bys yn rili ddiddorol i weld, o le mae'r... wirioneddol, lle mae'r gap yna rhwng faint sy'n do fewn a faint sy'n mynd allan. O le mae hwnna'n dod, achos mae cyllidebau wedi cael ei slasho dros cyfnod o 2 flynedd wan. A mae S4C wastad yn wybod roughly beth sy'n dod fewn. So lle mae hwnna yn mynd? Da ni'n gwybod, a da ni'n mynd i drio gwybod. Faint yn ôl oedden ni'n siarad amdan toriadau cyllideb S4C? Oedd e be? Mae'r cynlluniau wedi bod ar y gweill do ers am ryw fynd. Mae nhw suddenly wan wedi sylwi sgyn nhw mae'r arian i talem Clirlun? Be? O rhywbeth diddorol idodd Carl Morris, ar ei blog oedd y person oedd yn gyfrifol am torri faint o arian oedd S4C yn gael yn gyfrifol amdan darlledu'r Olympics hefyd ac faint o bres extra sydd wedi cael ei bwmpio i fewn i hwnnw a mae mond yn para pythefnos neu rhywbeth neu 2 wsos rhywbeth ola. Ti'n gwybod? Felly, da ni'n gorau colli allan ar blynyddoedd o gwerth o arian just oherwydd be maen nhw'n mynd i bortreu Llundan fel tywod, yn y 2 wsos na yn mis Awst. Oce, mae hwn yn bwnc sydd just yn mynd i weindio ni fyny. Yndi. A ddim siarad mwy dan yma. Frankly, dwi'n sal o siarad am S4C wan, so... Mae o'n bwnc sydd eisiau, a falle ddwn ni'n nôl at efo pan fyna fwy o gyhoeddiadau, a falle hyd yn oed bach mwy o posts ar-lein amdano fo. As mae pobl eisiau gweithio amdano fi yn y Steddfod amdano fo, ffain. Na i drafod efo rhywun amdano S4C yn y Steddfod. Nw'n ni, just cyn i ni fynd draw at Haciaith yn y Steddfod, just eisiau gwneud pwynt bach, mae dyn ni bod mynd ymlaen wrthai ers tua 2 Haciaith byw rwan yn deud, ma eisiau ti roi Joli Cloud ar yr EPC. Mae gennau netbook bach tiny o tua 2009, falle cynt 2008 falle, sydd wedi bod yn rhedeg XP yn ofnadwy o slow bach. Oedd y peth bach just ydi dechrau mynd i'r old people's laptop home, oedd o ddim yn hapus braf. Nes i ar wefan Joli Cloud. Mae Joli Cloud, gyda fi gael hyn ysgrifennu, yn system Chromium OS neu Linux, neu be Diolch i ddechrau fo. Linux-based o system. Wel, cerdi ni trwy ddefo, cos ti ddod i awgrymu fi ddefnyddio hwn. Wel, dwi wedi bod yn experimentio efo Joli Cloud ers dros 3 mlynedd o'n. Felly dwi wedi bod yn rhaid o ar lot o netbooks, laptops hen, PCs sydd wedi gweld diwedd y daith, mae pawb meddwl fod nhw'n mynd i gael taflu nhw i ffwr. Mae o'n, dwi'n mynd siŵr pa version o Linux mae o'n based ar, ond mae nhw yn criw sydd wedi sginio Linux ei wneud o'i edrych yn rhywbeth neis yn hytrach na y blerwch dwi'n meddwl ydy pan fwy yn nhw. Ac mae ers y 3 blynedd ers i fi ddefnyddio fo, maen nhw wedi gwneud o'n wir hawdd i ddefnyddio. Hawdd i roed apps newydd arno fo, hawdd i ddechrau apps. Ti'n gwybod be, hawdd i'w roi, achos sa ti wedi deitha fi pethefnos yn ôl, fi di installio Linux ar machine, ac os ni jyst yn chwerthin ar y tîm mynd, really? Fi yn gredu. Mae o'n briliant. Mae gen nhw peiriant bach, please cerwch ar y wefan, just googlwch o,
Os gennych chi unrhyw hen tech, da chi'n meddwl, ar y ffordd allan, peidiwch o fflingio fo, rhowch chance i Joli Cloud arno fo. Ti'n cael darn bach o software o'r enw Joli Cloud USB Maker, a ti jyst yn cael hen fob, neu jyst unrhyw fath fob, a ti jyst yn llucho fo fewn iddo fo. Mae o'n troi'r fob mewn i fel boot system thing, a wel, gyd rhaid i fi wneud, boot, thank you. Ti jyst yn sylfaenol, ti'n deith y laptop ar y dechrau, pa'n bootio off y cyfriadur, bootio off hwn. Dyra, mae gen ti system newydd o fewn hanner awr. Mae o'n genius. So, o ran defnyddio fo, web apps a pethau bach fel yna, Ie, ond bod mae wedi cael ei adeiladu wedyn, ar ben Linux na wedyn, mae WebKits wedi cael ei bildio ar ben o fo sef, be mae Google Chrome yn rhedeg oddi ar, a be mae Safari yn rhedeg oddi ar. Felly mae web apps ydy rhan fwyaf o'r pethau nhw fo, ond mae bron iawn bob dim sy'ch chi'n gallu meddwl amdan angen i ddefnyddio yn rhedeg yn efo, fatha, os da chi eisiau rhedeg... Dwi wedi bod yn Skypeio yn efo, dwi wedi bod yn, Mae Open Office ar gael arno fo, mae Google, tywod, mae'r ffordd maen nhw'n adeiladu Google Docs i fewn iddo fo, mae Dropbox yn built-in yn efo, mae gymaint o bethau yn efo, ewch chi ddim ar goll efo rhywbeth, dwi angen hyn, wrth gwrs, dos am Photoshop, ond dim dyna be mae netbook yn ddau. Ei, unless bod ti'n iwsio Microsoft Surface yn tablet. Wel, ie. Just llecho pob beth ar hwnna. Wirioneddol, mod i traws newid y peiriant bach mae beiriant defnyddiol eto. A'r peth handi efo Joli Cloud hefyd, os da chi'n reid hwnna ar cyfrifiadur sydd yn bron am marw neu be bynnag, dechrau defnyddio fo fatha full time, da chi'n gallu logio fewn i Joli Cloud o unrhyw web browser. So da chi'n dal yn gallu accessio lot o'r gwybodaeth sydd ar eich laptop bach chi oddi ar y cwmwl, oherwydd mae'r lot o'n fo yn byw yn y cwmwl yn hytrach na byw ar y... Wel, beth mae Chromebook yn mynd amdante, di'r ffaith bod da ni symud mwy i'r cwmwl wan, so dos am pwynt cael apps ar dy lleol, so rhyw beth ydy gwneud o bwar i redag porwr, a dyna ni, job done. Mae wirioneddol, dwi'n awgrymu unrhyw un, a dydy o ddim yn job anodd, hec, dwi wedi gallu neud o. A mae hynna'n deud lo, achos, llai, talk your talk, a llai ddim walk your walk. Efo'r peth. Wel, mae'n amser symud ymlaen felly i rwle lle fydd netbook bach eitha defnyddiol yn dod i'w gael llawn potensial, sef ar faes yr Eisteddfod. Ia, mi fydd Haciaith ar faes yr Eisteddfod. Gwŷl dechnoleg yn yr Eisteddfod am y tro cynta. Dim pressure o gwbl. Bydd o'n awesome. Felly, un peth daeth chi'n syth ydy, cymwch look draw ar haciaith.com. Mae'r posts wedi dechrau mynd fyny na gan yr wrangler cathod Rodri Noodles. Yr awesome Rodri Noodles. Yr awesome wrangler cathod Rodri Noodles. Yn trio dod y pobl at ei gilydd. Y gobaith ydy, a'r cynllun ar hyn o bryd, ydy defnyddio y gefnlen, sef yr adran drws nesa i Babell Lên, lle mae'r beirdd yn mynd i gyfansoddi, ond fyddwn ni'n cael defnyddio fo rownd yr beirdd mwyn cynnal gweithdai, siarad hefo bobl, sesiynau. Da ni hyd yn oed yn gobeithio recordio Haclediad byw na dydd Sadwrn. Mi ydyn ni yn recordio fo. Really? Ydy ni'n mynd i allu dygymod a fydd yn y mwd a'r glaw a'r fiechrwydd? Epic. Fydd am ambulance yn mynd â chdi ffwrdd ar diwrnod yna na fydd? Sionet. Oh, bloody hell. Ddim Bryn. Na. Sionet. Ie. Wel, actually, bod yn bynnu, eich yn pobl S4C bach o flin efo fi, so tro, Ie, fydd Bryn di bod yn pabell S4C just yn rantio. Dwi'n meddwl dylen ni recordio fo o tu allan i babell S4C. Bryn, dyma fo, lot o bobl o tîm reoli S4C. Cael drysa. Recordio o tu allan. Go!
felly, mi fydd rhywun yna o criw Haciaith bob dydd ar faes yr Eisteddfod. Bach mwy intens erbyn diwedd yr wythnos, achos fydd y fwy yn yna a fyddwn ni'n tri yna ar y dysadwn yn recordio Haclediad byw. Mae'r amserlen ddraft-ish ar y wiki, sef hedyn.net, ond mae'r link i hwnna, wrth gwrs, ar haciaith.com. Y gobaith ydy wneud rhyw fath o sort of sesiynau drop-in hefyd i bobl sydd ddim falle yn gwrando ar yr Haclediad. Felly, os gennych chi'n rhywun sydd yn, da chi'n nabod sydd yn dod i'r Eisteddfod ac yn meddwl, dwi'n ffansi, cychwyn y blogio yma, neu'r tweetio yma, neu'r we. Dwi wedi clywed am y Twitters yma. Be di'r hanes efo'r Twitters? Neith o helpu'r ffarm! Ia. Neith gallwch chi hyrwyddo eich busnes campio yna, etc. So fyddwn ni yna ar maes yn rhoi cyngor, helpu setio pethau fyny, math yna o beth fel canolfan drop-in. Ti'n fel bod gen ti canolfan meithrin a ti'n just dropio'r kids bach off yna? Wel, bydd hwn fel canolfan lle ti'n dropio mam a dad off. Ac yn deithio nhw, hei mam a dad, dewch nôl pan ydych chi wedi setio fyny WordPress site i'r ffarm. Fyddwn ni yna i helpu. Llwyth mwy o bethau. Da ni hefyd yn rhannu hefo, os dwi wedi cael hwn yn iawn, casgliad y werin. Sef, so gobeithio fynd a lot o masio data a lluniau a hanes lleol a pethau'n digwydd hefyd. Mae'r holl wybodaeth yn mynd i fod ar y gwefannau yn y run-up i'r Eisteddfod. So fyddwn ni yna yn tweetio ar hashtag Steddfod. Steddfod 12 ydi o? Beth yw'r hashtag swyddogol? Ie, cos dwi'n anghofio. Steddfod 12, dwi'n meddwl, ie. Steddfod 12. Felly, fyddwn ni'n cadw golwg ar hwnna yn ystod y wythnos yn cymryd unrhyw sylwadau fewn y pethau hefyd. Yr syniad ydy bod ni'n recordio yr Haclediad fyw ar yr dysadwn. Ola. A faint o Ie, dysadwn ola. Da iawn. Peidiwch troi'n ar yr un gyntaf, chos fyddwn ni ddim yna. Am hanner dydd yn y gefnlen. Ar ôl sesiwn ynglyn â gwneud pres digidol, sydd yn swnio'n gret mwyn finansio. So, os da chi siw bod yn flin efo fi am S4C, dawch dysadwn olaf am hanner dydd i'r cefnlen, a fydda i yna gwch chi siarad efo fi. Ond faint y gloch mae'r bar yn agor ar y maes? 1 o'r gloch? O, dyn am yn dda iawn, fe chyn ydy'r bloody hell. Pe gyntaf bora, ffuck those. Os o'n i'n mlaen am 12, mae'r bar gorau fod yn gorad am 9 yn bora. Ydw i'n edrych fel rhywun sy'n gwybod beth sy'n digwydd? Oce, rai ni jyst dod â cania. Hefyd, ar y maes carafanau, dwi ddim yn siŵr os oes na bag and booze. Sorry. Oh, I'll just have to bring my own champagne. My own champagne, darling. Wel, ti'n gwybod na bourgeoisie dosbarth canol Cymraeg sydd yn blaen y Steddfod. Fyddwn ni just na'n i canol. Just rwan, oce. Os da chi'n meddwl peidio dod i Steddfod genedlaethol, mae eisiau chi wybod, dwi'n dod holl ffordd o Llundan i fynd i'r Steddfod. Dim bod eisiau swnio'n hash. Mae hynna'n agosach na fi. Probably'n haws i gyrraedd Llundan. Hey, details, oce. Mae tren yn mynd fel hyn, efo first class carriage, mewn 2 awr. Dwi'n mynd o'n tren, mae'n mynd i Wi-Fi a coffi fi am ddim, oce. Mae'n mynd yn hell on earth. Okay. Mae Bryn yna efo'i monocle a'i top hat yn mynd, where's this Eisteddfod then? I was promised wine! You call this wine, I call this swill. Swill! Take it back and bring me another one. I want the finest wines known to humanity. I want them here, and I want them now. Felly, ar y nodyn non-PC ofnadwy yna. Sorry, Estyn. Back in the room. Everyone's back in the room. So, y gobaith ydy, gweld chi gyd yna. Mi fyddwn ni yn postio ar haciaith.com yn ystod y mis yma, yn rhedeg fyny i'r Eisteddfod. Mi fyddwn ni'n postio ar Twitters ni. Mi fydd y gwybodaeth yn mynd allan ar rhywbryd. Heck, nhw'n ni hyd yn oed trio perswadio'r post cyntaf ar y BBC i wneud eitem arall yn ni, fel bod y nines a'r mams a'r dads a'r uncles a pawb yn gwybod i ddod fewn ac i ddysgu am y we a falle. Falle. Hogie?
Dwi'n cymryd na rhifin nesaf fydd y rhifin byw. Ie, siwr o fod. Ie. Ia, nhw'n recordio fo fyw, dwi'n meddwl, cyn yn y Steddfod. Ie. Tair wsos i ffwrdd? Pedair wsos? Zomg. Rhywbeth ola. Hei, falle, y gobaith ydy, fydd yr Haclediad yma di stopio'r glaw. So, ni'n ffain wedyn yn byddwn ni. Felly, cyfan sydd ar ôl i mi ddeud ydy, diolch yn fawr iawn i chi unwaith eto am wrando. Diolch yn fawr i Gavin Lloyd am gymysgu, lefelo a twtio y sŵn yma sydd dod trwy'ch clustia chi. A lot o twtio mis yma, boys. Ydy. Da ni wedi goffod stopio tair gwaith, ni ar take 3. Felly, so oes na unrhyw bit lle da chi'n meddwl, hyn bach yn wahanol. Dyna pam, fy ni wedi cocio fyny. Bai fideo. O, Bryn di cocio fyny. So, diolch eto i chi gyd am wrando. Diolch i Gavin, a make sure, diolch i chi hogie. Twitters, beth i Twitters ni? Twitters, gos, na ydych chi'n gwybod Twitters ni erbyn hyn. At Bryn S, at Iestyn X, neu at Llef. Da ni yna i'ch diddannu chi yn gyson yn ystod y mis nesa. Felly, ddedwn ni rwan, diolch yn fawr i chi, a welwn i chi yn y Steddfod. Ta-ra! Fawr! Hwyl. And we're clear. Everyone stop recording.